Aruskipañäni, wakicht'äwinwa jichhaxa jikxatasiraktan. Invitados jupanakas jawillt'ataw ukat wali alwataw purintanipxaraki. Aruskipañataki kunjamasa jakawisan sarantataski, ukampirusa arumanthi 27 de mayo. Mamitanakan urupaw amt'asiraki, ukataw jawillt'aniwaytan aksa tuqiruxa, kullaka Rosa Jaljaw. Mä kullaka akaxa taykhamaxa nayraru sartiri, qamasani wali ch'amampi. Kamis, kunjamaki munata kullaka? Waliki Sonia, jumaru jallallt'ismana, juma nayaru jawillt'ista ukat wal purt'anta, y amt'añataki aka Día de la Madre uka uru purinkipana. Walikiwa kullaka Rosa, ukhamasti jumarusa mä jach'a qhumanta purt'iyataraki, ukhamaraki mä khuskata taykanakarusa, kullaka Rosa Jalja. Nayraqat qallant'añäni, mä taykaxa kunjamasa irnaqpacha provincia markanakana, ukat qurasapaxa irnaqäwis utjakirakiw ciudades markanakansa, ukat jasakïpachati, nanakax jiskt'asiptwa. Bueno, parlt'añäni, por ejemplo, aka nayra, aka 1952, juk'amp nayranakaxa, taykanakatakixa wali ch'amätaynaw khaysa comunidadan irnaqäwinakapan. Kunatixa thakinakas jan utjkänti, ukatxa kunapachatix kun yapunakasa jichhaxay utjchix uka thakinakas, nayrax janiw thakinakas utjkänti. Yapuchapxän ukanaksa jupanakaxa q'ipiruw apanipxän ch'uq, ¿no? Wali ch'aman taykanakax trabajapxänxa, ukhamarakiw yapuchañ urasa, uywa uywampisa, wawas q'ipt'äta, jall ukhamaw nayra kullakanakaxa chiqpacha irnaqapxi. Mamitaxas ukhamaraki, mamitaxax yamasa janiw liyirïkänsi, ni qillqasirïkänsi. Jall uka problemanakaw utjäna, pero jichhürunakanxa, mä juk'ita jaltañäni jichha mara, por ejemplo, aka proceso ukanxa, kullakanakaxa, tawaq mamanakaxa, jichhürunakanxa, wali suma llaqatäxapxiw, ¿no? Mamanakaxa derechonïxapxiwa, kunapachatix wawitanïxapxixa, ukatxa jupanakasa uka bono katuqt'añataki, subsidio, wawanakapas suma uñjatañataki, pero juk'amp nayraxa janiw ukanakax utjkänti. Por ejemplo, wawa jichhürunakan mamanakaxa utjiw mä facilidad, ¿no? Pañalampi, ¿no? Pero nayraxa mamanakax sapuruy wawa ist'axsupxänaxa, ¿no? Jan waynt'ixa wawa q'ipt'ataraki uka patarux pañal apax, ukax isisitupas wañacht'atañaki, ¿no? Entonces, nayra pachanakaxa taqikunas wali ch'amän uka patrón tiemponakan yamas taykanakax wawaniraki, patronatakix trabajañaraki, jall ukhamanaw nayrax, ¿no? Entonces, jichhürunakanxa uñjasxarakiw aka procesonxa mamanakax yäqatañapa. Ukhamarakiwa, kawknirinakatix aka mamanakaxa nayra pachanak jupanakax jach'a profesional yuqanakapas jichhax aka diputado, ukhamankxapxi. Pero uka mamanakarux arunt'añän, porque uka mamanakatakixa janiw faciläkpachänti, ¿no? Wawanakapar universidadas sarañapataki, wawanakapar uka universidad mantañatakis wali ch'amän, kunjams ch'uqs ch'uñs aljapxpachän, wali baratur, ukat jupanakaxa wawanakaparus estudiayap, uka mamanakaru jichhax wakisi jallallaña, wali, wali suma yaq'ayachaña, porque uka mamanakax jaytawayapxistu mä mensaje, ¿no? Jan k'arisiñäniti, jan lunthatañäniti, jan jaqirus mä luchañäni. Uka mensaje nar mamitaxas jaytawaytu, ¿no? Entonces, kullaka Rosa, jumaxa qawqha wawanakanïtasa, kunjamsa uywawaytaxa wawanakamarux, uksa tuqita aruskipt'awayaraksna, aski jutawayta, aski alwakipanay. Aski alwakipanay, William. Bueno, jumax paisanorakïtaw. Nayaxa, por ejemplo, wawitanïxtwa aka 1973 uka marana, y trabajiskarakiyätwa aka, naya gustarakitu aka comunicación tuqina. Nayaxa alwat sartxirïtxa ñäpiniw hasta phisqa alwa urasaxa, y las 7 kamax yast manq'axax puestokipunixiriw, ¿no? Y ukatxa oficinar sarxañataki, trabajur sarxañataki, y wawanakax jayt'awayaxañarak escuelaru. Y jichhakamaxa wawanakax nax kimsa wawanït, pä yuqalla, mä imillita. Jilïr yuqaxaxa trabajaskarakiw mä medion, mayni sullkitaw ukhamarak, phuchhaxax ukhamarak comunicadorkamakiw, ¿no? Ch'amäpachan jumax saskayätaw akaxa, aka radio, televisión, uksanpun irnaqayätax, ukatxa. Uksan. Aksarus wali alwatax jutawaytax, ukatxa yatitäxaraktay, yatitax, ¿no? Ukham alwatax. Ukhamaw. Primer pachaxa trabajawaytu aka Radio San Gabriel jall ukhana, ukatxa Santa Clara sarawarakta, ukat jumanakjamarakiw 5 de la mañana apertura luririt, ¿no? Programa noticioso aymarat, aka Radio Santa Clara uksanakan, ¿no? Ukatxa institución CIPCA uksan trabajiwakirak, camponakar saraña entrevistanaka apaniña, nan munapunirïtwa culturanakas jach'aptäñataki, ¿no? Entonces, aymaranak laqanchañataki. Entonces, ukanakampis wal irnaqt'awayataw, ¿no? Kullaka. Chakamaxa ñapiniwa 48 maraw irnaqawayxta y nayaxa directora ejecutiva mä institucionans tukt'ayawayaraktwa, jall ukhamaw, pero ch'amawa taykataki, ¿no? Ukax manq'añas wawanakar churañakiw, pero jichhür tiemponxa taykanakatakix wali ch'amaxiw. Sonia, William, ¿por qué? Utjiwa kunayman jan wali jaqinaki. Nayrax wawanakarux jayt'asiwayañakïn, yast ukat wawanakaxa, yast utarus purjakirin, jichhürunakan janiw wawanakas phist'ayasiñjamäxiti, jan wali jaqinakaw utjawayxi, jall ukaw aka taykatakix wali llaki, ¿no? Entonces, ukaxa kunjamar uñjataspas aka seguridad ciudadana, tanto en el campo, tanto aka ciudadano, por ejemplo, wasurukiw mä funcionario, alcaldíatxa mä uwij awatiriru phiskasiway, ¿no? Ukaxa aclarasiñapaw, ¿no? Janiw ukax ukham lurañäkiti. Entonces, ukanakatakix, taykanakatakix, jichhürunakan wali jach'a llakiw, ¿no? Janiw wawanakasax phist'ayasiñjamäxiti. Ukatxa wawanak estudiayañatakisa aka internet ukanaka utjaraki, uka tecnologiax wawanakarux yasta, janiw ni aruntasiñs yatxaptanti, ¿no? Janiw yatxtanti aka familia unidad, porque jupaxa celularampixa yasta akhamakis, ukat awkix purxi, taykas nin phayaskaraki. Entonces, mä aislamiento, janiw utjiti mä unidad, digamos, mä familia. Por ejemplo, Día Internacional de la Familia, amtastan, ¿no ve? Awki, tayka, abuelo, tiyunaka, hijos, ukax mä familiachixay. Entonces, uka familiaw jiwasanakax fortalecesiña, utjäwitpacha, y ukaw jiwasanakax taykanakatak jichhürunakanxa wali lup'iña, wali sañäni kunjamarus uka jan walinak tuksnan, ukaw jiwasanakataki anchhitax wali llakiskawi. Kullaka Rosa, janiw jasakpachati warmiñasa mä irnaqäwi nayraru sarantayañataki, sañäni jumaxa radio tuqin parlt'irïtwa saraktawa. Jichhax familiampi, irnaqäwimpi, jichhax comunidadans kunakaxa cargos utjapiniwa. Ukax kunjamas irpxaruta mä taykanxam? Jisaya, ukax ukhamapiniskiwa, porque jichhürunakanxa comunidadanxa cargonakaw luraña, ¿no? Ukaxa uraqita, ¿no? Por ejemplo, nay anchhitax secretaria Haciendasktwa aka cantón Sampay ukata. Ukatxa trabajox utjarak, uka nayax irnaqäwin utjarak. Ukatxa mä tayka sañäni q'aphakixa ukaxa organizastan, ¿no? Jichhüruxa tantachäwir sara, jichhüruxa ch'uq llamayt'ani, jichhüruxa trabajur sara. Entonces, ukha planificacionaw walipini jiwasanakax arumatpach, ¿no? Esposompix parlakipt'asiñ. Jichhürux jumax uk sarat, nayax uk sararaki, jichhürux ak tukt'ayarakiñän. Entonces, jumax kuna t'axsit isinaksa apthapt'anïtaw, ch'uqi jaytatäki ukanaksa apt'anïtaw, ¿no? Ukax wakisiwa siempre chacha warmi organización, ¿no? Janiw trabajo jichhürunakanxa warmitakikiti, ¿no? Jan ukaxa chacha y warmi, porque chacha y warmi waw utjaytanxa. Entonces, ukaw jiwasanakaru waqaychañas. Porque a veces anakax esposonakaxa yasta armxakiraki, ¿no? Jani waws istañs munxapxit. Pero sin embargo, ukaw jiwasanakan wal waqaychapxañasa, ¿no? Utjañapaw igualdad, equidad, ¿no? Ukanakaw jiwasanakax waqaychapxañasa. Jichhaxa kullaka Rosa, ninkhart'aw jumaxa saskayätaxa, jichha pachanakanxa, jichha maranakanxa, kunaymana jan wali jaqinakaw utji, jan walt'ayiwa wawanakasaru sasin, janicha. Jichhax kamachataspasa uksa tuqitxa, niyakiw saraktaxa, wali llakichixay taykanakatakixa, janiwa yaqhipanakax ikikpachasa, hasta wawax puriniñapkama utjäwir, janicha. Awisax umañanakaru sarxapxi, jan wali thakhinakarupi akaxa sarantxapxaraki ukat ukax janiw walikarakitakich'ax. Kamachataspas, kun sumax amuyt'awayasma uksa tuqitxa? Nayax amuyt'awayristwa, por ejemplo, aka municipio de Copacabana uksanxa utjañapawa seguridad, ¿no? Uka área comisionanakasa, ukanakaw jupanakax waqaychañapaxa, jan utjpanti uka karaokenaka, umañ utanaka, wawanakarux obligado, a veces 18 años, 10 años mantxapxaki, pero ukanakaw alcaldía uk uñjañapax, ¿no? De que jan mantapanti, jan utjapanti uka umañ utanaka, ¿no? Ukanakatix jan utjkanixa, chiqapiniw aka markasax sum sartañanix. Pero yaqhipanakaxa jan chuymanpacha uka umañ utanak uskupxi, ukat wawanakax sarxapxi, y ya ukanukat taqi kun hasta jisk'a wawitat kun ñaw 15 wawitanis uñstxapxi, ¿no? Entonces, ukanakaw anchitaxa jisk'a gobiernonakasa, alcaldía municipal, tanto aka ciudad de La Pazansa, uka seguridad ciudadana, uka cantinanakat t'unjañapa, uka umañanakax ¿no ve?, janiw chiq suma umañas utjitix, jan ukaxa uka umañanakas adulteradoxchixay, ¿no ve? Entonces, janchirus malucharak. Entonces, gobierno aka, gobiernos municipales ukanaka uñjañapax, ¿no? Ukanak nayax, ukak nayax amuyt'awirista de que jiwasanakaxa taykasaxa wali llakiñjama. A ver, mä amutaki. Mä wawaxa chhaqhaspasti, 12 maran, kamsnas, q'al jiwsnay, ¿no ve? Entonces, naya ukay uskusna, uk munjam, a ver, mä wawax chhaqhat, canalan uñstix, 12 años, 11 años, 8 añoniw chhaqhat, trata y tráfico. Pero ukas mä taykar purispasti kamsnas. Jiwasaxay waw, a ver, wawasat, jiwat uñjatxaksnaw jiwat ya, muerto, ya. Pero jakaskiristi kawkinkpachas wawatak taykataki wali jach'a llaki, ¿no? Entonces, naya uka siristxa municipionakawa, jisk'a municipionaka, aka 20 provincia pachana, ukhamarakiw aka La Paz markanxa uñjañapa autoridades. Akanxa utjiw autoridades, fiscales ukanakaxa suma yäqätañaparaki. Qullqi pagatasa, a veces uka violacionas utjixa, jaqi violirix hasta amukiw mistawayxi. Entonces, ukanakaw jan utjañapakiti, ¿no? Justicia sum uñjañapa, ukanakaw jiwasanakax marka markachirjam taykjamasa, mä autoridadjamasa waqaychañasa. Kullaka Rosa, jichhasti taykanakata parlaskipana, niya 27 de mayo, kunjamtix arumantix niya mamanakaruxa jallayat'atani, qhumant'atani, sa, yaqhipa wawanakax armasxapxakiwa taykanakata. Yaqhipa taykanakaxa, nanakaxa wal jutiwa jikist'awayapxta, akham jiliranta taykanakampix, ukat jupanak pachpasa sapxarakiriwa, wawamasti sas jiskt'asaxa, aka kallanakan jupanakax mayisisip qullqi ukatax. Ni wawaxax sarxiw, armasxitu ukhamakïta, nawa akax aka uraqin sasaw sapxi. Kunjämapachas kamsasas p'arxtawaysna wawanakaru, yaqhipanakax anqaxa markanakaru sarxapxarak ukat armatakixu taykaxa. Jisaya, uka wali llakiskaña, taykanakaxa ukhamaw a veces nanakax limosna mayisxapxi, porque yuqanakaxa a veces utjarakïnpi, aka icha aka markanxa, trabajonakasa jan utjawayxiti, ukat anqa markaru sarxapxix, ¿no? Brasil, Chile, uksanakar sarxapxi, ukatxa wawanakaxa armawayxapuni, ukan familianixarak jutañataki sanirak qullqix utjpachat. Entonces, akax falta de oportunidad, wawanakasax jan trabajonipkakit ukatay, a veces tayks abandonxapxarakix. Pero jichhürunakanxa, taykanakaxa yäqatañasawa, uñjañasawa jiwasanakaxa, wawjamaxa kawkhatasaya, arunt'asiniñ mä qawqhits apayaniñax wakisipiniw, ¿no? Entonces, amtasiñapin taykasat, naya uk sawayrista, yuqa, phuchha, jumanakaxa armt'asip taykatxa, amt'asiñän, arumant mayakis qhumant'añän, kunitaks luqt'añän, jakaskipan, jiwxañänixa, jiwxanixa ukhakiw hasta lutuntata kun mis churayapxix, en presenciaw churañapax, ¿no? Qhumant'añapas kun mä marriquitak, suma marriquitak luqt'añän taykar, ¿no ve? Taykasachixay. Jupïpanxay jichhürux jaqïstan, ¿no ve? Entonces, na uka mensaje jayt'awayrista, khaya wawanakaxa armasxi, jumas phuchha armasta, jumas hasta tullqas armasta, jan ukax yuqch'as, qhumant'añän tayk jakkipan. Kullaka Rosa, aka 10 maranakanxa gobierno Evo Morales Bolivia jilïr irpirimpixa kunaymana wakicht'äwinakawa utjawayaraki ch'amanchañataki taykanakaru, ¿janicha? Ukhamaw. Aka procesonxa utjawayiw, por ejemplo, kullakanakaxa nayraqat kuns uñjawayapxix, nayr jist'arawayapxi, ¿no? Kunjamatixa qillqasiñ, liyt'asiñ yatxapxi, ¿no? Ukatxa mamanakax jichhürunakanx kunjam uñjatapkarakis, por ejemplo, mä ejecutivapxi, centralapxi, subcentral, warminakaxa sarantaskapkiw nayraqataru, ¿no? Hasta parlamentos mamanakax provincianakata waliw mantapki. Entonces, taykanakaxa, jan taykäkasaxa, jupanakaxa avanzasipkiw, uka uñjasiway jichhürunakanxa. Pero nayranakanxa, warminakas, ni taykanakas janiy yäqatäkayätanti. Pero jichhürunakanxa, aka procesonxa yäqatäxaraktan. Waliki kullaka, purt'aniwayta aksa tuqaru, ukhamaxa yaqhüru jawillt'apxarakima, juk'ampiw aruskipt'askarakiñäni. Walikiya. Gracias. Gracias, William. Ukhamaraki, kullaka Rosa, muchas felicidades, sasinas qhuman. Umasa warmikankañam sum sarant'amay, aka noticianakas wali sumaw sarantaski. Muchas gracias, nax arunt'awayañ muntwa, taqpacha provincia, 20 provincia, warminakaru arunt'añäni. Muchas felicidades por el Día de la Madre. Markachirinaka, jichhaxa sarant'añäni aka jachillpanakampi, anchhitaw wasitata kutt'asinkañäni aka aruskipañäni wakicht'äwimpi.